paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ania ti gatangem, Mari Banang? Suka, Mare. Ne, adda kaduam, Mare? Isu ni Lilia a gayyemko. Taga-Bangir a barangay. Aya? Hi! Hi! Ne, naimastakan kanenyo, a. Ania aya ti gatangem, Mare? Suka, Mare. Maysa a bote. Mabiit laeng ta ikkanka. Oh, adtoy. Adtoy met ti bayadko. Sakto laeng dayta. Awan suklinan. Sige. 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 Innakon, Mare. Inka lattan. Dimo kitakitaen ti kankanenmi. Ta didaka met la ikkan. Naa, nagalasen. Dinak pay inawis ni Mari Kuanang a mangan iti salad ken pansit a kankanenda. Ay, sapay makapangpanganak met iti salad ken pansit. Oh, adtoy, Mare. Padiguanka iti salad. Ay. Ken naglutoak pay iti pansit. Ay na. Oh, idissok ditoy lamisaanyo. Ay, ay na, agyamanak la unay, Mare. Ay, talaga a makaramramanak iti pansit ken salad ket. Ay, naimbag laengen ta nangtedka. Wen, Mare, adda ngamin insangpet ni Badongko a bihon. Inted kano ti amona, ta gimmatangda iti adu a groceries, ket inikkanda ni Badongko agraman pangsalad, oh, di linutokon a. Ay, imbag man. Inaduk ti impadigok, Mare. Good for two. Ta duakayo met ken ni Kapitan a mangan. Ay, thank you, Mare. Naimbag pay kenka, ta saanka a naimut. Ay na, ammom met kaniakon, Mare. No adda, iparanudko. Ngem no awan, di awan. Wen, Mare. Nasayaatka a kumare. Ania ti gatangem, Kapitan? Ay, gumatangak man iti kape, Kagawad Kuanang, ta nalipatan ni Banang ti gimmatang idi napan idiay ili. Ania a kape, Kapitan? Daytay timplaen, a. Diak unay kayat ti 3-in-1. Kapitan! Sika met gayam dayta? Wen, Mare. Umayka met gumatang? Wen, Kapitan. Gumatangak man iti patis. Ay, awan lakok a patis. Ania nga awan? Dagita man a patis a naka-display. Expired dagitan. Na. Ay, expired gayam. Ngem in-display pay laeng. Ikkatekto inton madamdama. Ay na, Mari Kuanang, lakuannak kadin iti patis. Aglutoak iti dinengdeng, ket masadutak a mapan iti sabali nga store. As-asideg ditoy ayanmo. Inka gumatang iti sabali nga store, ta dika kayat a lakuan. Na. Apay a dimo kayat a lakuan? Diak kayat a lakuan ti agimbabaknang a tao. Ay, ala, innak man laengen iti sabali nga store. Sige, Kapitan, innak pay. Ay, ania kadi ti parikut, Kagawad, ta dimo kayat a lakuan ni Mari Tuyang? Lastog ngamin. Ha? Gapu ta addan trabaho ni Badongna, kunam lan asino a kabaknanganen. Sus! Ay, maysaka a kagawad. Isu a saan a rumbeng a kasta ti panunotmo. Mabusorak ngarud. Ay, kunak manen a, maysaka a kagawad. Isu a rumbeng a maysaka a mangidaulo iti kappia. Umayka man met padiguan iti linutok a pinakbet, Mari Kuanang. Adu ngamin ti linutok. Aw, adtoy. Aya? Adu ti karne daytoy pinakbetko, Mare. Isu a naimas. Sige. Sige a, ta innak met padiguan ni Mari Banang. Apay, Mare, adu kadin ti kuartam, ta kanayonka nga agpadigaw? Adda met bassit a, Mare. Wen a, ta kanayonka nga agpadigo iti karrubam a kas kalabaknang. Gapu kadi ta adu ita ti kuartam, ket dayta la agpadpadigo ti ar-aramidem. Ha? Ay, kua, Ala, bay-am, Mare, ta saankanton a padiguan. Maudin daytoy a panangpadigok kenka. Unayen ni Mari Tuyang, napan manen nagpakulot. Saan a bali a, ta adda met kuartana. Dina pay la ket igatang iti sidaenda. Ay, ket adu siguro a ti sidaenda. Uray man, di urnongenna koma ti kuartana, tapno addanto manen igatangna iti sidaenda inton maawananda, ta dida ket umutang manen ditoy tersinak. Addan sa kuartada ita. Adda panggedan ni Pari Badong. Maysan sa kano a helper iti balay ti baknang idiay ili. Wen, nadamagko dayta. Adu kano ti trabahona idiay ket. Tumulong iti amin a trabaho. Nangruna iti kanayon a panagbiahe ti amona. Baknang ngarud kano ti amona a negosiante. Dayta ti gapuna nga adda a kanayon kuarta ni Mari Tuyang. Isu nga ita, nagpakulot. Ngarud a, ha? Dina pay la urnongen ti kuartana. Mare, masuronka kadi ken ni Mari Tuyang? Wen ngarud. Ita la nga adda kuartana, ngem kunam lan asino a kanayon a mapan idiay parlor. Ay, ket bay-am lattan a, Mari Kuanang. Saan a bale, ta kuartana met ti gastusenna. Sabagay a. Ken awan bibiangta kenkuana, ta saan a data ti mangpakpakan kenkuana. Ket no kayatmo, inka met agpaparlor a, Mare. Iti kasta, saanmon a dildillawen ni Mari Tuyang. Naa, agurayka, Mare. Asino kadi ti kanunongam? Siak kadi wenno ni Mari Tuyang? Ni Mari Tuyang. Na. Ngamin, awan madi nga ar-aramidenna kenka. Ngem, nagalas ti panagsasaom iti liklikudanna. Naa, no agsasaoka, kasla nasayaat ti ugalim. Ket wen met, sika ti madi ti ugalina. Ay, sika met ti masabatko, Mare. Ay, naa. Sabali ti langam ita. Kaska met dunia. Wen, Kapitan, napintasak ita. Ay, mayat sa ket ti trabaho ni Pare Badong, a. Dakkel sa ti sueldona. Saan met ketdi a daydiay makuna a dakkel, Kapitan, ngem agtultuloy ti panagsueldona, kinsenas ken katapusan. Mayat, a. Wen, Kapitan. Ala, ta agawidakon, ta innak man iluto daytoy ginatangko a sidaenmi ken ni Badongko. Inka ngaruden. Ket maragsakanak para kadakayo ken ni Pare Badong. Ta mayat itan ti biagyo. Enteng, mangantan. Naimas ti sidaenta ita. Adobo a manok. Ay, naimbag man ta naimas ti sidata? Impadigo ngarud ni Mari Tuyang. Adu kano ngamin ti inlutona. Aya, di pagyamananta. Saan a naimot ni Mari Tuyang. Kanayonnata a padiguan iti aniaman a lutuenna nga uray idi pay laeng. Ket kasta a ti agkakaarruba. Agpipinnadigo. Apay ngay ni Mari Kuanang? Kanayonko met a padiguan, ngem pulos a dinak pinadiguan. Amangan no bassit ti lutlutuenna. Idi last week, nagluto iti pansit ken salad. Ta adda immay a gayyemna. Ngem dinak man la inikkan, ket apag-isu pay nga addaak idiay teresenana. Dinaka inikkan? Ket wen, dinamagna laeng no ania ti gatangek. Dina pay inyawis ti kankanenda iti gayyemna. Na, bay-amon. Saan a dayta ti pagsaksakitan ti nakem a. Oh, adtoy ti sidaen, ginataan nga aba. Agyamanak ditoy impadigom, Nana Tuyang. Nagimasen. Wen, Violet, sika laengen ti padiguak, ta madi ti rikna ni Mari Kuanang a mapadiguan. Ania? Isu la ngaruden ti maikkan? Isu pay ti madi ti riknana. Ay, diak man ammo kenkuana. Isu a sika laengen ti padiguak. Thank you, a, Nana. Apag-isu, Dumagas inton madamdama ni Kuarog a mangala iti impalondrina. Awisekton amangan a, ta adu met daytoy impadigom. Ay, ket wen a. Wen gayam, Violet. Talaga kadi a close friend kayo laeng ken ni Kuarog? Wen, nana. Kasta talaga. Ta saanmi met nga ay-ayaten ti tunggal maysa. No di ket close friend kami a talaga. Sayang. Mayat koma no dakayon a dua. Ta agkallaysakayon. Nalabit a kastoy ti gasatmi, nana. Ti single forever. Aya, malain a ngaruden, Violet. Immayka la pinadiguan. Wen, nana, ket agyamanak a. Adda sidaenmi ken ni close friend inton madamdama. Sadino ti papanan da Mari Banang ken Mari Tuyang, Kapitan? Nagkuyogda met, nagtricycle-da itay. Mapanda kano iti ayan ti amo ni Pari Badong, ta tumulongda kano nga agluto. Kasangay diay amona. Aya? Dinamagko ngarud no isurotdaka, ngem kunada met a saan kanon. Saan di saan, ha? Ania koma? Dinamagko pay no apay a saandaka nga isurot. Ket kunada, dida kano kayat ti ugalim. Na, ania koma ti ugalik a dida kayat? Diak nadamagen a, no ania dayta a dida kayat. No saanda kayat ti ugalik, di saan laeng, ha? Dillawenda ti ugalik, apay, mayat aya ti ugalida? Sika ti makasungbat iti dayta, gapu ta nabayagkayon nga agpapagayam. Ay, awan madi nga ugalik. Ay, ibagak kenka a, Mari Kuanang, maysaka a kagawad. Ket rumbeng a sika ti mangidaulo iti kappia. Amirisem ti dida kayat nga ugalim. Ket kasta met ti aramidenda. Magsiamiris iti ugalina. Mayat koma no adda met ditoy ni Mari Kuanang, Mari, a kas idi no adda papanak a pasken, mapantayo a tallo. Wen ngarud, no sadino ti papanan ti maysa, mapantayo amin. Masdaawak, ta apay a madi ti rikna ni Mari Kuanang kaniak. Dakes aya no padiguak? Aginlalastogka kano ngamin, Mari. Gapu ta adda kuartam, ket dayta la agpapaparlor ti ar-aramidem. Wenno dayta agpadigaw. Ket isu met ti pakaragsakak, Mari. Isu ngarud met ti kunak. Isu a saanko napadpadiguan pay. Ken naimut itan ni Mari Kuanang. Diak magustuan ti inaramidna. Wen, Mari, nasakit ti nakemmo kenkuana. Ta dina man la inyawis ti kankanenda iti gayyemna a salad ken pansit. Idinto ta nakitam pay a nagadu. Sabagay, saan met ketdi a nasakit ti nakemko, ngem diak magustuan ti kasdiay nga ugalina. Ala, bay-antan, Mari. Sige, ituloyta ketdin ti agi-slice iti nateng, ta ilutotayon ti pansit. Wen, Mari. Ay, uray kasdiay ti ugali ni Kagawad Kuanang, makilangenkay latta a nasayaat a kenkuana. Ha? Iti ania a gapu? Na, ay, saan a kasta, Banang. Baketkayon. Isu a rumbeng a dakayo ti agbalin a pagwadan kadagiti agtutubo. Ay, makapasair ngamin ti ugalina. Makilangenkayo latta iti nasayaat kenkuana. Ta bareng iti kasta nga aramidenyo ket makaamiris. Ha? Laglagipem a kapitanak nga asawam. Isu a nasken a maysaka a mangidaulo iti kappia. Naluton daytoy sidaen, Mari. Ay wen, Mari. Isaganatan ti lamisaan dita paraanganyo. Ta naparpariir dita a panganantayo. Wen, Mari. Sige, ta awagak ni Violet. Ta inna ayaban ni Mari Kuanang ta umayda ditoy. Ala ngarud, Mari. Isaganatan ti pagsasanguantayo. Inta, Nana Kuanang, agur-uray da Nana Banang ken Nana Tuyang. Dagasenka kano, ta mapanta idiay balay da Nana Tuyang. Oh, apay kano? Naglutoda kano iti pagsasanguantayo. Uray siak, karamanak. Ta siak met ngarud ti imbaonda a mangayab kenka, Nana. Apay a nasken nga umayak? Kasta met ti kunada, nana. Ala, mangrikepkayon ditoy tersinayo, ta mapantayon idiay balay da Nana Tuyang. Nasayaat ta immayka, Mare Kuanang. Pinilitnak met ngamin ni Violet. Kayatmi nga agsasaritatayo, Mare Kuanang. Kayatmi nga agkakapiatayo koma. Dimi kayat nga adda ginnura kadatayo. Isu a no adda man dimo kayat kadakami ken ni Mare Banang, ibagam a ta nakasaganakami nga agbalbaliw. Naglutokami iti taraon a pagsasanguantayo tapno agkapiatayo koma, Mare. Ibagam no ania ti dimo kayat nga ugali. Uray siak, Mare, ibagam no ania ti dimo kayat kaniak. Kua, awan. Siak ti pakawanenyo, ta madi ti ugalik. Wen, kinapudnona, naamirisko a madi ti ugalik. Ngamin, limmiklikkayon kaniak. Mare? Nakuna ni Kapitan nga amirisek ti bagik, ta amangan no adda met madi kaniak. Isu nga agkiddawak iti sorry, ta nasaktankayo. Naimut ken nasakit ti panagsasaok, isu a sorry a. Ayos laeng dayta, Mare, ta adda latta pagkamaliantayo. Ti nasken ket nakaamiristayo. Ta pudno ti kuna ni Enteng. A datayo a babbaket ti rumbeng nga agbalin a pagwadan. Isu a nasken a datayo ti mangidaulo iti kappia. Wen, Mare, nasao met kaniak dayta ni Kapitan. Ala ngarud, agkakappiatayon, mangantayon iti taraon nga inlutomi. Manipud ita, mayat koma ti linnangentayo. Ay, oo, wen, Mare. Ayos ngarud, naragsak manen ti panaglalangentayo. Ni Kapitan Enteng. Sige, dika agdanag ta umayak. Wen, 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 wen. Sige, bye-bye. I love you. Enteng! Apay, Banang? Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ay, ni kua, ni Nakaisemka met. Ay, ni ngay kua? Ni ngay Kapitan, ni Kapitan Roque, idiay adayo a barangay. Dita kabangibangaili. Apay, gayyemmo daydiay? Babain sa met dayta, ta nakaisemka iti kasta unay, a kasla makilkiligka. Wen a, ta dakami ti nagkakadua idi adda lakad dagiti kakapitanes idiay Cebu. Oh. Babae wenno lalaki? Lalaki a. Ay, inka man ketdi mangidadang iti digosko, Banang, ta rummuarak man. Adda papanak. Umunaak nga agdigos. Sumarunokanto laengen. Inka pay la agkape, ta nakasaganan ti kape ken tinapay idiay lamisaan. Ay, sige ngarud. Sige, Enteng, inka agdigosen. Ta nakaipapudotakon iti digosmo. Agyamanak a. Ay, so sweet ka talaga. Isu nga ay-ayatenka unay-unay. Ta nadungngoka kaniak. Ipapapudotannak pay iti digosko. Ala, inka agdigosen. Ta nakadigosak met itayen. Rummuarak met, ta innak agangkat iti ilakok a beauty products. Ken innakto pay agisursor. Ay, sige ngarud. Ay, adda nabanglo a shampoo ken sabon? Ay, adda a. Maawananta aya met iti nabanglo a sabon ken shampoo. Ket aglaklakoak ngarud. Nagbanglo a permi dagidiay, Enteng. Mayat a. Nakababain ngamin idiay kaanakak a pasiarek a balikbayan. Idiay ayanna ti papanak ita. Ay, asino ngay daydiay a nagbalikbayan a kaanakam, Enteng? Ay, kua, basta kaanakak. Nabayag a dikam nagkitkita. Ken saan ngamin nga immay ditoy balay. Isu a dimo pay la maammo. Adda aya kaanakam a nag-abroad? Diakto pay ammo a nag-abroad daydiay kaanakak a napintas. Inyawagna laeng idi rabii a nagbalikbayan gayam. Kasta aya? Ala, Inka ngaruden agdigos, ta saan a lumamiis ti danum a digosmo. Naa, nakapormaka met, Kapitan. Sadino ti papanam? Idiay ayan ti kaanakak, Kagawad. Agurayak man ditoy batog ti tersenam iti pagluganak. Ket ni Kuarog ngay? Awan ngarud ta adda arkilana. Ay, kasta aya. Ay, Kagawad, bagayko met laeng daytoy pulao. Wen met, Kapitan. Bagaymo a talaga. Sa ket nagbangloka pay. Kasla inka agarem. Wen a, innak agarem a talaga. Inka agarem? Ay, kua, saan. Naa, naglawag ti sungbatmo a kunam nga inka agarem, Kapitan. Ay, saan kunak, nay. Ay, adda tricycle a pagluganak. Ay, para! Ay, sige, Kagawad. Innakon. Dika man manaktak. Naa. Mari Tuyang, adtoyen tay ordermo a shampoo ken bath soap. Ay, wen, Mare. Ay, mabiit laeng ta kautek tay kuartak ditoy bulsak. Ahap, adtoy. Nay, imbag man ta adda gayam pagbayadmo, Mare. Imbagak met kenka nga i-cash ko, Mare. Ay, ket pagyamanak la unay, a. Ay, wen gayam, Mare. Nakitak ni Kapitan idiay sango ti tersena ni Mare Kuanang, nakaporma met. Adda ngamin sarungkaranna kano a kaanakanna a nagbalikbayan. Aya? Ay, ket adda ngarud pasalubongna. Ay, sigurado dayta, Mare. Ngem ammom kadi, Mare, kasla adda madlawko ita ken ni Kapitan. Ania koma ngay ti madlawmo? Kasla kanayon nga agpataer, kanayon pay a nabanglo, ken kanayon nga agpailay. Ay, kasta ita ni Enteng, Mare. Ay, ket maymayaten a ti kasta, tapno nadalus a kitaen. Awan ngata chicks-na. Naa, ania ti sasawem, Mare? Ay, joke only, Mare. Ay. Saan ngata? Adtoy ti chocolate ken rosas. Agyamanak, Vincent. Ay na, talaga nga impaypaysom ti mangsarungkar kaniak, a. Ay, wen a. Gapu ta loves ka. Ngem imbagak metten kenka a kuarta laeng ti kayatko kenka. Ay, ayos laeng, saan ngata ti biagko. Basta makitaka laeng, naragsakakon. Oh, ket adda ngarud kuarta nga itedmo kaniak ita? Ay, adda, a. Ngem sakbay nga ikkanka, agkanka pay, a. Sige, ngem maysa laeng nga agek, ha? Sige. Ngem, mano ngay ti itedmo a kuarta? Adda 2,000 ditoy. Wow! Ayos ngarud no kasta. Enteng, ayan ngay ti pasalubongmo? Ta kunam a sinarungkaram ti kaanakam a balikbayan. Saan pay kano a simmangpet ti balikbayan box-na? Ah, kasta kadi. Ay, yam-ammonakto man iti dayta a kaanakam. Ay. Adda pay gayam diak am-ammo a kaanakam. Wen, wen, sige, yam-ammokanto. Kaano a yam-ammonak kenkuana? Mabalin kadi nga inton bigaten? Ay, wen a. Ay, sige. Ngem iyawagko pay kenkuana no ania nga aldaw ti kaaddana. Agyamanak, Mari Kuanang. Nalako amin dagiti impalakok kenka a beauty products. Wen, Mare. Ta panagaapit ngamin ita iti nateng. Isu nga adda met dagiti gimmatang, a. Isu met la kano ti presio no mapanda idiay ili. Ay, pagyamanak a no kasta. Oh, mabiit laeng, a. Adtoy ti naglakuak. Adda amin dita supot. Naalak metten ti impatongko a bassit. Ay, agyamanak manen, Mare. Adun sakit diti ganansiam iti panaglaklakom iti beauty products-mo, a. Ay, adda met bassit. Imbag la nga igatangmi ken ni Enteng iti masapsapulmi. Ay wen, kanayon met a nataer ni Kapitan. Nagbanglo pay, Mare. Natural a, ta adu ti bangbanglo idiay balay. Dita ngarud ti pappapanan ti dadduma a ganansiak. Agsapul ngamin ni Enteng iti bangbanglo. Nangruna no adda papananna. Ammom kadi, Mare? Iti naminsan, nakitak ni Kapitan nga adda kasarsaritana iti cellphone-na. Katawa a katawa, ken nakalamlambing nga agsasao. Ania? A kasla man daytay na-in love. Ania? Na-in love? Wen, Mare. Paarasaas pay ti saona a. Na, ania ngay ti kayat a sawen dayta, Mare? Awan met ketdi ti madi a panangipapanko a, Mare. Uray ni Mari Tuyang, kasta met ti ibagbagana, nga amangan kano no adda chicks ni Enteng. Ala, makaammoka nga agpaliiw, Mare. Ta siak, imbagak la kenka ti nadlawko ken ni Kapitan idiay barangay hall. Ay, saanak nga agul-ulbod, Mare. Nalambing a makisarsarita iti cellphone-na, ken paarasaas pay. Ay, ania ngay ti nangngegmo nga imbagana? Kua. Kunana ket, "Okay. See you. Ingat," kunana. Na. Diakon nangngeg tay naudi nga imbagana ta paarasaas met ngarud. Ay, no kasta, nasken a paliiwek ni Enteng. Arakupenka man, Enteng, ta malamminak. Ay, saan. Nabara. Sige ta innak man laengen maturog idiay katre dita balkon. Ha? Panawannak ditoy siled? Nabara ngarud. Sige ta innak maturog dita balkon. Alaek ti ulesko ken punganko. Ay, na. Ay, ditaka, a. Dinak sursuroten. Oops. Na, rimmuaren. Ay, paliiwek man ni Enteng dita pagiddaanna. Kitaek no adda kasaritana iti cellphone-na. Ay, wen, Saniata. Dika agdanag. Umayak manen inton bigat. Gapu ta I miss you. Okay. See you. Chup chup. Mua mua. Bye bye. Na, ay sus, maimasko ti maturog ita. Ta adda ni Saniata nga inspirasionko. Ay, maturogakon. Ay, sapay la koma ta maitagtagainemko ni Saniata. Agyamanak, Vincent. Inggatangannak pay iti cake. Ay na, nag-sweet ka metten. Ay, gapu ta love ka, ket bay-annak man a mangarakop kenka. Uray arakupenka man iti agmalmalem. Vincent, adda kadi kuartam? Awan ngamin kuarta. Ay, ikkankanto iti kuarta. Adda dinawatko ken ni Banang. Agyamanak. Ay na, talaga a napategak kenka, Vincent. Ay, wen a. Naragsakak no kaduaka. Sapay koma ta agbayag ti ayan-ayatta. Wen a, basta la ketdi adda kuarta nga itedmo kaniak. Dayta ti kaskenan. Ay, dika agdanag. Kanayonkanto nga ikkan iti kuartam. Ngamin, loves ka a talaga. Loves ka met, Vincent. Basta la ketdi kanayonnak nga ikkan iti kuarta. No mabalin, itedmo amin kaniak ti sueldom iti kinakapitanmo. Wen a! Itedko amin! Ibagakto laengen ken ni Banang a natnag wenno napukawko. Ay, agkanka man ngarud. Oh. Uy, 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 uy. Oh. Yawatmo pay a ti kuarta a dinawatmo ken ni baketmo. Adtoyen ti soft drink mo, Mari Tuyang. Agyamanak, Mare. Oh, adtoy ti bayadko. Ay na. Ay, nagmayat ti lamiisna. Mare, nakitak a nagluganka iti tricycle itay agsapa. Nagpailika? Adda nangibaonan ni Mari Banang kaniak. Ta saanna pay laeng a masangaw, ta nagadu ti orderna ita a nasken nga i-deliverna. Nangibaonan ngay kenka ni Mari Banang? Sinurotko ni Kapitan. Sinarungkaranna ti kaanakanna. Kaanakanna? Imbaonnak ni Mari Banang, ta kitaek kano no ayanna dayta a balay a papanan ni Kapitan, ket nasurotak met. Kasta? Isu nga urayek ni Mari Banang, ta ibagak kenkuana. Ania? Pudno kadi ti imbagam, Mare? Ti awanan bain a laklakayan. Wen, Mare. Inagkan met tay babai a nangsabat kenkuana. Ay, sabali ngarud ti ar-aramiden daydiay nga Enteng. Dayta ti napaliiwko, Mare. Ken adda inyawatna idiay babai a cake. Wen, Mare, diak la ketdi agbiddut. Cake daydiay a nakakarton, adda pay ribbon-ribbonna. Dimmawat kaniak ni Enteng iti kuarta sakbay a rimmuar. Kayatna a sawen, dita ti nangigastosanna. Wen a ngata, Mare. Naimbag a, ta naalibtak diay driver ti tricycle a nagluganak. Ket saanna a sininaan ti nagluganan ni Kapitan a tricycle met laeng. Ti awanan bain a laklakayan. Ay, wen gayam, itedkon ti tangdanmo, Mare. Adtoy, 500. Kua, Mare, ikkannak laengen iti shampoo ken nabanglo a sabon. Daydiay lattan ti tangdanko. Ay, sige ngarud, ket agyamanak. Ay, Mare, kayatko a kuyogennakto inton bigat, ta mapanta man iti ayan dayta a babai. Areglado, Mare! Napanen ni Kapitan idiay barangay hall, Mari Banang. Isu a gundawayanmin a mapan idiay ayan ti chicks-na. Ha? Ay, umayak man met ngarud. Ta kitaek man dayta a chicks ni Kapitan. Ala, intayo a tallo. No kasta, mangrikepka ngaruden ditoy tersina, Mari Kuanang. Wen, mabiit laeng a. Yuraydak la bassiten. Ay, agawaam, Mare. Ta paumayen tay kinontakko a tricycle a pagluganantayo. Nagalasen ta nakirelasionka iti addaan asawa. Apay a nagalas? Awan met dakesna no maki-boyfriendak iti maysa a lakay a. Nangruna pay ta nadungngo kaniak. Ammom kadi nga adda asawana? Wenno, kuarta laeng ti kayatmo? Kuarta ti kangrunaan. Saan a balen a lakay, basta adda kuartana. Ammom kadi no asinoak, a? Apay, asinoka aya? Ania ti immayanyo ditoy dagusko? Siak ti asawa ni Enteng. Ni Vincent? Sika ni Banang? Isu ni Mari Banang nga asawa ni Kapitan. Ita, isublim dagiti kuarta nga in-inted ni Kapitan kenka. Sige, isublim! Ta no saan, tallokami a mangipungot kenka. Karamutanmi dayta rupam ti agingga nga agdara. Kukuartaam ni Kapitan, a. Ay, kua? Ala! Isublim dagiti kuarta nga in-inted ni Enteng kenka. Ta no saan, ibabaindaka. Ibidbidioka pay. Ket i-postko daytoy no dimo isubli ti kuarta ni Kapitan. Ne, apay ngay a kasta? Apay a siak laeng ti nagbasol? Apay ti kunayo? Aggustoak iti daydiay a Kapitan? Pue! Kuartana laeng ti kayatko! Awan bibiangko no aggustoka kenkuana wenno saan. Ti importante, isublim ti kuarta nga in-intedna kenka. Isublim ngaminen, ta no saan, talaga nga ibabaindaka. Ipukkawko kadagiti karrubam a nakirelasionka iti Kapitan. Agbilangak iti tallo a sika, babai. No dimo pay la isubli ti kuarta ni Kapitan, ay, talaga a dakeska. Maysa! Maysa! Dua! Dua! Tala! Ay, sige, mabiit laeng ta innak alaen dagiti kuarta, ta isublik kadakayo. Agpilika, Enteng. Ni Saniata a kuarta laeng ti kayatna kenka? Wenno siak nga asawam? Ha? Ala, no isu ti piliem, sige, agnaedkan iti ayanna. Ken diak metten kayat nga umadakka ditoy kabildatan. Ag-resign-ka metten a kas kapitan. Ania? No rummuarka ita, diak kayaten a sumrekka pay ditoy balay. Wenno saan, bukbukak laengen iti gasolina daytoy balay sakonto sindian. Naa, naa. Ha! Laklakayankan, ngem agaramidka pay laeng iti saan a nasayaat? Kapitanka pay met ngarud! Kua. O ania? Ni Saniata, wenno siak nga asawam agingga't panungpalan? Kua. Sika. Sika ti piliek. No kasta ngarud, agbalbaliwkan. Ta no saan, siakon a mismo ti mangisina kenka. Kua, saan a. Ay, agbalbaliwakon, Banang. Sorry. Forgive me. Pakawanenka, Enteng. Ngem nasken a madusaka iti madi nga inaramidmo. Ania ti dusak ngay? Amin a trabaho ditoy balay, sika ti mangtrabaho iti las-ud ti maysa a tawen. Ket awan sabali nga aramidek no di mangsaksaklot iti dakulapko. Sika ti agluto, aglaba, agsakdo, ken aminen. Ha! Ni Kapitan Enteng. Oy, Badong, agrubbuatkan a ta mapantayo ag-ikap. Itayak pay a nakasagana. Na, aya? Nagsapaak pay a nagriing. Ta ammok nga aglinistayo ita nga aldaw. Wen a, ta dayta met ti napagnunummoantayo kada kapitan idi napalabas a meeting. Datayo a taga-Purok 1 ti aglinis iti kanal. Dagiti met taga-Purok 2, isuda met ti agwalis dita igid ti kalsada. Wen, ammok dayta, diak nalipatan. Ay, tuman-awka man dita tawa. Ta apay? Tan-awam man no addadan da Pari Enteng. Ahap. Sigun iti makitkitak, adun dagiti tattao idiay igid ti kalsada. Ni Enteng ba ti Enteng ngay? Aguray a ta kitkitaek no sadino ti ayanna. Ay, nagbayagka a mangkita. Basta adda naselleng ti tuktokna a dakkel ti tianna a lakay, isu daydiayen. Awan met ti makitak a naselleng ti tuktokna a dakkel ti tianna. Ha? Ta apay nga awan ngay? Ket awan ngarud. Uray kitaem ngamin a. Ay, man, siak man ti mangkita. Ne, ne, ne. Nakitam ni Kapitan? Awan met nga agpayso. Ayanna ngay, kunay, aldawen. Mari Kuanang, aldawen, ayan ngay ni Kapitan? Ay, dayta met ngarud ti damdamagek ditoy bagik, Mare. No sadino ti ayan ni Kapitan. Ket ania ngay ti sungbatna? Diak met la masungbatan a, ta diak ammo ti ayan ni Kapitan. Ay, isu koma ti rumbeng nga umuna. Ngem isu met ti awan. Innak man damagen ken ni Kuarog. Kuarog, ayan ngay ni Kapitan? Itayko pay la a salsaludsoden ditoy bagik dayta, Kagawad. Makaungeten dagiti tattao nga agur-uray kenkuana. Uray siakto pay, matuokanakon nga agur-uray. Ti nasayaat, inka kitaen idiay balayda. Ha? Ay, wen ania. Apay a diak napanunot dayta? Ay, innak man ngarud kitaen. Angkel, agriingka kano, kuna ni Antay. Na, saan latta nga agriing, ket itay pay a ririingek. Uram! Uram! Adda uram! Na, awan latta. Saan latta nga agriing? Ay, maysa man pay. Gingginayd! Gingginayd! Nagpigsa, gingginayd! Na, awan latta. Ay, talaga nagrigat a riingen ni Angkel. Ammokon ti ipukkawkaw. Mangantayon! Ay, ania siden! Ay, nakagaokayon! Yay, bimmaringkuas a dagus. Diak pay nakakape, ibabaonnakon ni Antay. Makitam dagiti tattao nga agur-uray kenka. Apay nga ur-urayendak? Nalipatam diay nagmimitingantayo idi? Ania daydiay ngay? Kastoy daydiay. Nagmimitingtayo idi napalabas a Sabado. Malagipmo? Ay, awan malagipko, a. Ay. Ti nagmimitingantayo, agikaptayo. Adda aya nagmimitingantayo? Isu nga ita, agur-urayen dagiti tattao dita ruar. Na, naggagetdan ngay. Inkan, Uncle, rummuarkan ta nay, makaung-ungeten dagiti tao nga agur-uray. Dayta la gayam. Rummuarkan. Ket isu met. Nay, nalipatam ti agtsinilas. Ha? Ay, wen. Ay, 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 ay. Bangking manen dayta panagsuotmo iti tsinilasmo. Ay, diak pay ngamin nakamurmuray. Daytan ni Kapitan, aldawen, nagladaw. Saanmo latta kadin nga dildillawen, Tuyang? Nasayaat ketdi a ta immay. Sapay umisem-isem nga agpayapayapay. Kunam la no kandidato. Isemantayo lattan a, ta isu ket ngarud ti kapitan. Makais-isem, diak mailemmeng ti pannakadismayak kenkuana. Asiggantayo a. Ay, diak kayat. Sika lattan ti umasideg no kayatmo. Wen, umasidegak idiay ayanna. Ta bareng adda kayatna nga ibaga. Ay, kasta, a. Agtrabahokayo amin. Agliniskayo a nasayaat. Pare, nasayaat ta immayka. Ay, apay aldawen aya? Nagkuna met kenka, pare. Ket no nasapa pay? Isu met. Ay, ala ta rugiamon ti aglinis. Damagek a kenka no ania ti linisak, pare. Idiay kanal. Wen, basta sika ti nangibaon kaniak, pare. Talaga nga aramidek. Ay, wen a. Kasta, a. Sige, agtrabahokayo a ta aginanaak. Aginanaka? Ania ti inaramidmo aya, pare? Ta apay nga aginanaka? Nabannogak a nagriing. Na, apay ngay, Mare, ta agtugtugaw met lattan ni Kapitan? Masdaawak ngarud, Mare. Ay, agkuykuyakoy met lattan idiay sirok ti kayo. Imbes koma nga umay tumulong. Wen, ta isu ngarud ti Kapitan. Idauloanna koma ti aglinis. Nakalinong pay, idinto ta datayo ket main-initantayo nga agdaldalo. Ay, mabisinakon. Uray siak, Angkel. Haw, ay, nakaluto ngata ni Antimon. Ay, agdiretsota na idiay kusina, ta inta kitaen. Ay. Ay, unayen. Awan sa met ni Anti Banang ditoy balayyo. Ay, nga agpayso. Napnapananna ngay ket ni mabisbisinakon. Ay, innak man kitaen. Amangan no saan pay a nagluto. Badong, ania ngay ti ar-aramiden ni kumparem idiay sirok ti dakkel a kayo? Kitkitaem a nakatugaw pay laeng. Agtugtugaw nga agin-inana, kabayatan a datayo, ket marigrigatan ditoy a main-initan nga agdaldalaws. Ay, ket nabannog met, a. Ket datayo, saan a mabannog? Ay, nabanbannogak ngaruden. Itayak pay nga aglinlinis. Ket uray siak met, nagsakiten daytoy siket ken toy tumengko. Ay, na, na, na. Hoy, Badong, kitaem ni Kapitan. Ha? Nay, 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 nay. Nagidda met, ay. Ngarud a, saan pay a nakontento a nakatugaw? Nagiddan? Ay, turognan sa metten. Ha? Unay met daytan a Kapitan. Imbes koma nga umay tumulong, nagidda ketdin. Iriingek kano ni Angkel a matmaturog idiay sirok ti kayo. Ay, itay pay a matmaturog ni Angkel dita. Siak pay ti mababain kadagiti tattao nga aglinlinis. Padasek a riingen. Bareng no agriing, ta ibagak a nasken a tumulong iti trabaho. Angkel, agriingkayon a. Angkel. Nay, apay, saan latta a makariing, Kuarog? Ay, saan ngarud, Tata Badong. Pagarupna siguro a ket balayda dayta nagturoganna. Talaga a kastoy na. Nagrigat a ririingen. Ay, siak man ti mangriing. Pare, agriingkan, ta nay, malemen. Pare! Awan latta met. Nalpaskami a naglinis, pare. Pare! Kastoy ti pangriing ken ni Uncle ko, Tata Badong. Denggem. Manganay! Hop! Ay, ayan ti sidaen! Ayanna! Ay, nagpagtaken a bimmagan. Saan pay a pannangan, pare? Ay, lokoka, Kuarog. Apay a riniingnak no saan a pannangan? Ket tapno agriingka, a. Nalpasen ti panaglinismi. Ket sika, pare, awan pay met nar-aramidam. Awan aya, ket no timmulongak met. Ania ngay koma ti naitulongmo? Nangibaonak. Apay, madi? Ay, naaldawanka la ngaruden nga immay. Nagtugtugawka laeng a nagmalmalem. Ha? Saanka pay a napnek, naturogka pay. Ania klase a mangidadaulo dayta ngay? Ay, nagkammaliak sa nga agpayso, a. Talaga met ngamin a nagkammalika. Mababainak kadagiti kabarangayak. Rumbeng laeng met nga agbainka. Naamirisko dagiti imbaga kaniak ni Pari Badong. Rumbeng laeng met nga amirisem. Saanen a maulit daydiay a panagkammalik. Agnakemakon ita. Rumbeng laeng met nga agnakemka. Naa. Mari Tuyang, yawisko manen kadakayo ken ni Ka Badong diay sumaruno a panag-ikaptayo. Nagkuna. Ni Kapitan. Ay, saankamin a makiikap, Mare. Apay ngay a saan? Amintayo ket ag-ikap. Oho, maladawto manen ni Kapitan. Agtugtugawto manen ken maturog pay. Saanna kanon nga aramiden. Ay, saanmi a kayat. Nagtungtongkamin ken ni Badongko. Saankamin a tumulong nga aglinis iti uray kaanoman. Nagkuna a tumulongkami nga ag-ikap? Amintayo kano a bumarangay. Ay, saanmi a kayaten. Lukuennakami laeng dayta a kapitan. Sapay inton bigaten. Ay, uray inton madamdama. Saankami latta a tumulong. Ibagam dayta ken ni Uncle mo. Wen, Tata Badong. Ibagam nga imbagak, a. Makitam dita nga epekto ti kinasadutmo, Kapitan. Nasadutak tong-an ngem saan itan. Saanmon a maawis dagiti kabarangayantayo nga aglinis. Aniat kunada aya tong-an? Da Pari Badong ken Mari Tuyang, pati ni Kuarog. Damagem pay laeng. Talaga nga adda ti imbaga da Tata Badong nga dida kayatan ti tumulong. Ay, Kuarog! Husto ti imbaga ni tong-an, Uncle. Kasdi a talaga ti imbagada. Isu nga ita, Kapitan, paneknekam nga sika ti pagwadan nga kapitan. Ala, tallotay a mapan aglinis. Ha? Tong-an, Kuarog. Iramandak manen. Dakayo laengen ken ni tong-an. Apay koma a didaka iraman ket sika ti chief tanod? Ay, wen gayam ania. Sige, intayo ngarud aglinis. Badong, nagsapa metten nga aglinis da Kapitan. Patpatiem met. Nakaturog pay laeng daydiay. Addada ngaruden dita igid ti kalsada nga aglinlinis. Ay, addadan aya. Asino ngay ti kaduada? Ni Kuarog, ni Tong-an ken Kapitan. Ay, kitaek man. Ay, wen. Taltalloda laeng met. Ania ngata no mapanta met tumulong? Ay, wen a. Kababain met ken ni Pare Enteng a kapitan. Umayak man met tumulong, pare. Ay, dayta ti mayat. Tumulongka met nga agdalus para iti pagsayaatan ti barangay, pare. Ay, ket wen a, pare. Makita ngamin a gimmagetka kay. Isu a tumulongak man met. Nakababain met a kenka, pare. Ay, wen a. Ay, saan gayam a nasayaat ti sadut. Dayta la matmaturog ti ammona, pare. Ay, wen met a, pare. Angkel, agmeriendatayo kano. Ay, umayka, pare, ta agmeriendatay kano. Ay, wen man, pare. Makamermeriendaakon kay. Saan a bale, ta tumulongka inton madamdama. Isu nga agmeriendaka pay. Umaykayon, kakabsat, tanay. Lumamiisan ti merienda a pansit. Ay, naghimas ay. Manipud ita, pare, agtitinnulongtayon iti trabaho ti barangay tapno agpapadatayo a sumayaat. Ay, wen, pare. Pagsayaatantayo amin no agtitinnulongtayo. Saanka ngarud nga agsadut-sadut, a. No sika ti tuladenmi. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?